Fuera di normal, pa mi usa e palabra ei ku nos ta kustumbrá kuné. Si nos wak bèk den pasado, na 2019 tabata tin e tres persona ku pa kousa di kandela a bin pèrdè nan bida lamentablemente. Esei ta tabata un di e sifranan tiki dramátiko. Awor ki si a kaba nos ta papiando, nos ta apenas awe 19 di sèptèmber i ya kaba nos ta konta ku shete persona ku a bin pèrdè nan bida pa kousa di kandela òf pa parti di huma ku a verstik. Esaki sigur ta sumamente alarmante, nos mester bisa, pasobra e ta di preokupashon sigur. So bia bo bai mira tambe nos a bin ta hasi algun kampañanan netamente pa protekshon di kas òf pa halsa siguridat di kandela na kas nan mes hasi e personalnan konsiente riba esaki. Pero nos a bin tuma nota ku tòg nos tin ku ban sigui enfoká riba e partinan aki, sigui papia di e tòp 10 di risikonan ku tin na kas i tambe duna tepnan di kiko e hendenan por hasi ku por yuda skapa nan bida, manera un simpel rookmelder ku ta di sumo importansha pa tin den kas. Nos ta kòrda den pasado nos a yega di hasi un onderzoek tambe i bo ta mira ku praktikamente kasi 87% di bo kasnan aki na Kòrsou no ta disponé di un rookmelder. Anto esaki ta sumamente importante sigur pasobra na momento ku bo ta drumí, praktikamente bo olfato, bo na momento ku e parti ku bo ta hala holó, ruikvermogen, bo no por hole e huma den momento, pero tòg si dado kaso bo ta drumí, bo tin un rookmelder, e ta zona asina duro riba 80 decibel, ku si ta lanta bo sigur fo'i soño, duna bo tòg e espasio, e tempu nesesario di manera ku bo por hui i yega pafó i salba bo bida. Anto esaki ta algu sigur ku nos ta bai sigui enfoká riba dje den e transkurso di dianan aki. Nos bai aktivá ku un kampaña muchu mas agresivo tambe pa hasi e personanan konsiente di importansha di un rookmelder, pasobra esaki sigur por skapa bo bida. Mi ta komprondé, esaki ta zona hopi bon. Den e último kandela nos a tuma nota ku e kandela a kuminsá dor di un kortosirkuito, un kortsluiting den un fen. Tin hende ku ta puntra si e kalor ekstremo ku nos tin, esaki por tin un relashon pa e kandelanan ku nos tin? Bon, e parti di e kalor ku e kandela, loke ku nos por bisa ta ku bo ta haña di mes den un situashon kalor asina aki, e hende normal por ta si e tin airco òf si e tin su fan, e ta bai laga esaki sende outomátikamente muchu mas largu. Práktikamente no ta bai ni bai paga e fan, e fan ta drai 24 ora, airco ta keda sende 24 ora, anto esaki e aparato no ta traha pa drai 24/7. Anto e ora ei ta pone ku tòg e ta bai keinta dimas, anto e ora ei sei ku su konsekuenshanan tambe ku e por overheat, anto tambe forma kortsluiting. Tin un realidat tambe ku nos ta tuma nota di dje, esei lo tin ku sigui onderzoek mas a fondo, ku tin bia tambe e ta sintá tambe na e kalidat di e ekiponan ku bo ta kumpra. Por tanto, si bo tin fannan òf aparatonan ku ta di un kalidat inferior, esaki tambe ta pone ku por ta e risiko pa e por overheat ta muchu mas grandi. Mesun kos ta konta tin bia bo ta haña bo ku personanan ku por ta ku ta nos tur ta usa charger pa charge nos telefònnan, e diferente iPadnan ku nos tin òf aparatonan digital ku nos ta hasi uso di dje. No tin bia tin e tipo di kabelnan aki tambe ku ta kabelnan di kalidat inferior ku ta ser usá. Si bo ta us'é largu, no tin bia hendenan ta drumi pone telefòn, iPad ta karga riba kama, bai ku sinchi, tur esakinan ta pone ku e aparatonan ta bira hopi mas kayente, anto ku konsekuensha ku e por okashoná kandela tambe. Dus esaki ta bon pa konsientisá pueblo pa paga tino riba kos asina. Sigur, sigur. Esaki sigur ta un di e partinan, e parti di kortosirkuito ta un parti sigur pa tene kuenta kuné. Dis pa mi menshoná algun di e puntonan mas ku sigur ta bini den e top 10 ku ta puntonan ku bo ta bin haña bèk den diferente kandelanan ku tin. Bo ta haña bo ku te ainda tin hendenan por ta ta pone kos riba kandela tambe bai kushiná, nan ta bai sosegá un ratu òf bai pafó papia ku bisiña. Esaki tambe por hiba na kandela. Bo ta haña bo tambe ku lastu tempunan aki tantu fan, wasmachine tambe ku por ta no ta ser limpiá bon, bo ta haña bo ku e sas ku ta keda atras i nana. Na momento ku e chapaleta ta keda drai esei tambe ta keda forma wrijving, e ta bira kayente ku tambe tin posibilidat di por hiba na kandela. Tambe ta situashonnan ku nos a bin haña nos sigur un par di bia durante e aña aki. Ta puntonan sigur ku bo tin ku ku tene kuenta kuné i ta alerta tambe semper bai tambe pa na muchanan ku por ta ta bai hunga ku kandela òf un momento di sigaria riba kama, riba sofá. Tur eseinan ta risikonan ku por hiba na kandela. Ok, mi ta komprondé. Masha danki pa e splikashon i laga nos spera ku tur hende ta tene kuenta ku esaki. Esei ta sigur nos ke invitá henter pueblo di Kòrsou pa sigui nos via nos diferente plataformanan di Facebook, Instagram òf nos wèpsait. Nos ta bai sigui pone diferente tepnan pa tene kuenta kuné. Di manera aki tambe nan por haña semper bai e informashonnan nesesario. Si tin kualke pregunta por bèl nos libremente na 462 91 Djesun punta pa e Departamento di Prevenshon i gustosamente nos lo skucha i duna e tepnan nesesario tambe ku ta yuda.